amazina kiriya yandi mwana w'umurundi hip hop yo mu Rwanda irenze y'abarundi guguha amazina kiriya yandi mwana w'umurundi hip hop yo mu Rwanda irenze y'abarundi guguha ntawihuta nk'uwayobye agahanga umugenzi kabi yagiye akazi abaraperi bo mu Rwanda ntagara akagezi wakwambuka uko ushaka mikrofone uragitoba ngo uvuga uburimi abaraperi b'i Kigali turarenze peti banza umenye kuvuga ikinyarwanda ubone kurapa inuma yo mu Rwanda yabwigiye i Burundi ngo huguha urapa nk'ujunditse amazi abakomediye b'i Burundi mu ntera agahinda urapa usemeka nk'umurwayi wa sima welcome to hell kuba mutazi kurapa mugashotora babarusha umutontomo w'urushishi ntiwimura umuswa mu mwobo kuvuga ko hip hop muyirusha abanyarwanda izo ni inzozi zigushuka usaziye ubusa ukwiha izina udafite ni nk'imbwa y'iby'amavuta genda gakeya kandi upfukame hip hop y'i Kigali n'iy'u Burundi ntaho byahurira ufite inzara ya mikoro nyamara ntacyo ushoboye nkuhaye 0 ku 10 abaraperi b'i Burundi niba munyumva muhunge muhindure slang muhirimba umuyange w'inka uzabaze Big Fizzo icyamuvanye i Burundi akazi Kigali cyangwa uzabaze Satibi icyamuzanye i Kigali nuko i Burundi nta muziki uhari umuziki uri mu Rwanda ikirunga kirarutse abiga kurapa b'i Burundi muhunge mudashya huguha urwego rwawe n'urwo gucuruza injugu aka injabuka umuziki si uwawe nuguhatiriza icyakabiri abaraperi b'i Burundi mufite ku baraperi bo mu Rwanda n'undi munsi gasapo huguha iki nicyo kinyuranyo bro neyoji aka The Lion iyi niyo la difference mwana wanyu amazina kiriya yandi mwana w'umurundi hip hop yo mu Rwanda irenze y'abarundi guguha amazina kiriya yandi mwana w'umurundi hip hop yo mu Rwanda irenze y'abarundi guguha Jena rumiwe Demiro ibi bintu sinari mbiherutse mperutse gutarasa n'ubifuku ziruguta zimaze gutobora zinjira umujyi zitangiye kwigaragambya mu Kagere ntabasani ngo niduhunge baje yewe mwa ugiye guhungabana kubera ukirigise nkuba winjire mu butari wo ngiye kugukubita ifuni urashaka kompetisiyo twese twakompeta nawe banza umenye aho tugeze ubone ko twisumbukuruzaho genda ubanze uko binjira uzutanga icyubahiro maze natwe tukwereka inzira iyo maze kumasha abana baraza bakigana kandi sinahangana nabo hip hop yo mu Rwanda irenze y'u Burundi inshuro ka gihumbi kuraje zigikereje kizabura amazi kigiye kota akazuba n'inka zo kuraje zikujabuye amazi zikuzanye kota hip hop yo mu Rwanda ngurashaka hiti niga byiteho huguhama niga amazina kiriya yandi mwana w'umurundi hip hop yo mu Rwanda irenze y'abarundi guguha amazina kiriya yandi mwana w'umurundi hip hop yo mu Rwanda irenze y'abarundi guguha PSP Demilo Pistuma niga Big Trouble agahuru kari kahiye basanga neyo G the big boy n'undi munsi barundi ntimuzakira igiti nk'ubu It's DJ Killer Sir.